Beralih ke informasi lainnya, pemirsa, 14 anak meninggal dunia akibat sirup obat batuk beracun. Kasus ini kembali mencoreng reputasi industri farmasi India setelah beberapa tragedi serupa dalam beberapa tahun terakhir. Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM memastikan obat batuk sirup Coldriff yang diduga menyebabkan kematian anak di India tak beredar di Indonesia. Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM memastikan bahwa obat batuk sirup Coldriff yang diduga menyebabkan kematian belasan anak di negara bagian Tamil Nadu, India Selatan tidak beredar di Indonesia. Dalam jumpa pers yang digelar di gedung BPOM Jakarta, Deputi Bidang Pengawasan Obat Narkotika, Psikotropika, dan Zat Adiktif BPOM, William Aditeja, perusahaan Sresan Pharma yang memproduksi obat itu tidak pernah mendaftarkan obatnya di Indonesia. Meski demikian, dia mengimbau agar seluruh industri farmasi untuk tetap dapat memperketat pengawasan, baik dari sisi produksi, pengemasan, hingga proses distribusi yang akhirnya dikonsumsi oleh masyarakat luas. Kita bisa memastikan obat itu tidak beredar di Indonesia. Tapi tentunya kita juga melakukan langkah-langkah ke depan, seperti misalnya kita juga menghimbau kepada industri farmasi untuk tetap memperketat cara produksi, kemudian juga memilih bahan baku yang terstandar, kemudian juga mengetatkan proses produksinya, kemudian setelah produksi proses pengemasannya, distribusinya. Sebelumnya, pada 4 Oktober, Kementerian Kesehatan India telah mengkonfirmasi bahwa sirup obat batuk Coldriff mengandung DEG melebihi ambang batas yang diizinkan. Pernyataan itu disampaikan menyusul adanya 12 kematian anak yang diduga mengkonsumsi obat batuk itu. Sekali masuk semua.